Hallelujah. Uthixo wanibusisa ke labantwana ababini. Hallelujah. Silapha namhlanje sizovakatsha ndiyothuka xa kuthiwa ndize nezwi kodwa singabavakashi. Besiqonda ukuba inoba kuyawudliswa thina. Hallelujah. Besicinga ukuba kuyawufundziswa thina. Andazi noba ndithetha isiXhosa esiright. Hallelujah. Uzawusuka phaa uzotolika ukuba ke ndiyamosha. Uzawusuka phaa azotolika ngongapha emkandule. Kodwa isuthu uyasinda. Angatolika ungoku. Hallelujah. Ndisindisiwe ke. Lento ensindiso andiyifihlisi. Hallelujah. Lento yokusindiswa kwami andiyifihlisi, ndalandwa. Kukhona apho uThixo wandilanda khona. Ndamamkela uJesu ndazixhoma izandla. Ndamamkela uJesu. Hallelujah. Andifuni niqale nishumayele ningandazi. Hallelujah. Ndamamkela uJesu. Hallelujah. Lithi iBhayibhile xa ufunda incwadi kaMarko inoba ngu-16 verse 15 uthi hambani kulo lonke ihlabathi nizivakalise indaba ezilungileyo, elinye lithi ezimnandi. Lo okholwayo wabhaptizwa ukuze asindiswe. Hallelujah. Lithi lo okholwayo wabhaptizwa ukuze asindiswe. Lithi nanti imiqondiso eyawulandelelana naba bakholwayo. Hallelujah. Lithi iBhayibhile. Hallelujah. Ndifuna ukuchaza nje into yokuba umuntu akavesike nje asindiswe. Sinabazalwana abanezitayile these days. Abangafuni ukumamkela uJesu, abafuni tu. Especially kulento yokuba sisuke emabandleni siye kwamanye sisuka amanye kuwe siyajikeleza nje ingathi singamaziyoni kukhalisa ungubo. Siyajikeleza silekana noNowa, siyajikeleza. Asiyazi into esiyifunayo kodwa bukhona bukaThixo bukhona. Abantu abasafuna ukumamkela uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sizawuya ezweni siyomamela uThixo kodwa ke ndiyaqonda uba inoba ni-mind noba siphume ngo-12. Ndimde futhi ndizawuba namde, ndizawuba mde nalapho. Hallelujah. Ndawuba mde nalapho. Hallelujah. Ebazalwane masike sindiswe. Hallelujah. Akukho nto ebuhlungu njengomzalwane oshiqilelwa zimpundulo onoJesu. Yezi abashiqilela impundulo abazalwane. Abazalwane abalali ngenxa yokuba abafuna ukholwa. Shiqilelwa impundulo kodwa usindisiwe kubaleke nomthandazo ebusuku. Umzalwane athatha ubone sekunzima nothandaza. Awunkosi uJesu akuthandazeke ebusuku kumuntu othi uyakholwa. Hallelujah. Must call. Because abantu basijongile. Omnye umuntu uyawuthi mina ndiyenzele abantu. Abantu basijongile. Once wathi usindisiwe amehlo kuwe. Wonke amehlo kuwe. Once wathi usindisiwe amehlo akuwe. Ujongwa nendlela onxiba ngayo, ujongwa nendlela othetha ngayo, nendlela ohamba ngayo.
indlela ophila ngayo uyajongwa xa uthi usinisile. Hallelujah. Aza ku-expose. Sizawuya ezweni. Modimo riboka wena modimo riboka wena. Nayazi. Nasazi Isuthu. Nasazi Isuthu. Ngiyabonga. Nasazi Isuthu. Ngiyabonga. Nasazi Isuthu. Jesus. Ndalithanda ivangeli. Fundisi ndibonile uba uyalifunda iBhayibhile. Ndicela ngenye imini xa unethuba uzukundicacisela uba yintoni igospel. Uphinde uzukucacise nale nto eministry uba yintoni. Kodwa ke ndiyathemba uzawuyona. Jesu. Mwengcwele Nkosi sincede. Ncwadi Izenzo zAbapostile. Undikhoyo uthi imisebenzi. Ndiyasifunda mna isiXhosa. Kakhulu yabona ndiyayazi nokuba imisebenzi yabapostile. Sawuya ku-8 verse 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mama ndivile ufunda kamnandi. Uyafana nonkosikazi wami uyafunda. Tshatile nangu unkosikazi phakama. Ophakame. Hallelujah. Ndiyamsetsha mna naxa enxiba ndiyamjonga. Onxiba njani. Kinga abafazi bayasihlaza. Hallelujah. Abafazi bayasihlaza. Jonga abafazi bayasihlaza. Sayezwini. Nandazi noba xa sekuthiwa yile nto abantu xa bendibuza ungumfundisi, ungumpostile, ungumprofeti, ungumvangeli, uyintoni? Hayi ndiye ndithi nje mamelani intshumayelo yam niyawuva phaa uba ndiyintoni. Mamelani apha entshumayelweni niyawutsho ngokwenu uba ndiyintoni. Mna ndizazi ndingumntwana nje kaThixo. Ngokeni kunzima. Uthi uyamhaka umfazi wakho. Sekunzima nokubahaka abafazi bethu. Bagcwele udaka apha ebusweni. Kunzima. Liyawushiyekela apha kwezi shethi zethu. Sekunzima nokubancamisa. Kodwa ngexesha wamthatha wamncamisa. Because imilomo ibomvu. Nadambuzo ba ifufuna ezi zinto ndiyakuncamisa njani? Ndiyakuncamisa kanjani? Hey, amxelela nathi usigcobe andizokuhaka nokuhaka. Amxelela uba andizokuhaka nokuhaka. Andizokuhaka. Funda iBhayibhile esiSuthu ke apha. Kodwa isiXhosa ndizawusifumana apha efowunini. Hallelujah. Sibulele kutata. Kodata noma ngokusamkela kahle kanaka. Ngokwesibini sisiza apha. Ithani mind ngoba ningamka late. Ayekho umuntu omayindayo. Namayi niyaphangela kusasa.
abazalwane bayixabise too much imisebenzi kodwa uThixo abamxabisa nje ngiyanisile mina ndiyasikhulumela nje ngaphetha nje Thixo abamxabisa baxabisa into zakhe bayazifuna kodwa yena khona ingoma eculwa kuLusane ethi bayamkhanyela bathi bayamazi kodwa ke imisebenzi bayamkhanyela ivesi leyo bayamkhanyela. Hallelujah. Nayandixaka lento esinxibo mfundisi ufike uba indoda kaThixo inxibe kakuhle isuti kakuhle yafaneleka umfazi unxibe intona amanyala amahlazo kamdivosa izwi mala seliphile liyaphilwa izwi liyenzwa asilishumayele silisebantwini kodwa thina ngokheli singalenzi singaliphili nabantwana bethu emakhaya malibaliphili izwi abaliphili konzo ingenile umntana wenkokheli nanku uzule esitratweni uyadlala ubheke ebholeni yes murela mthusi zoshumaya not kancinka haleluya ndiyabulela ke tata haleluya Ncwadi yezenzo zabapostile 8 verse 4 andizothetha kakhulu sendithethile haleluya uyikhalisa kamnandi ubhuti keyboard yakho ngaske sibheke ententeni kuyokhwitha inhlanzi emanzini kuyokhitha inhlanzi emanzini ndathatha ivangeli lamkela ivangeli ngo-1996 ngabuza uba ndandimngakanani 1996 ndikhonze ebandleni endasindiselwa kulo for 26 years haleluya ungandibuza uba ndikhonza phi siyawathanda amagama emabandla haleluya kodwa ndiyakhonza ndisindisile cela ufunde ungahlupheki tatam ngalento napha lamini wawupha kwam sasine problem nje Satan akayifuni into enhle sasine problem nje ngafuna ukhala wayinyinda wayinyinanye yathi yakhala cela ufunde mama sizokwazi ugoduka indaba ezimnandi zishunyayelwa eSamaria indaba lithi iBhayibheli ezimnandi ziyashunyayelwa kwela seSamaria indaba ezinjani sizawuva izindaba ezimnandi zishunyayelwa kwela seSamaria yes mama verse 4 verse 4 abakholwayo ababathesa
bahamba bazishumayela indaba ezimnandi kulo lonke. Yes. Verse 5. Verse 5. uFilipi yena waya kwidolophana yaseSamariya wamshumayela uKristu kubantu ababelapho. Wamshumayela. Lithi iBhayibheli uFilipi wamshumayela uKristu kulo dolophu. Wamshumayela uKristu. Akaphakamisanga gama lomuntu, akaphakamisanga gama leqhawe. Lithi iBhayibheli wamshumayela uKristu. Kangaphakamisa igama lomuntu, kangaphakamisa igama leqhawe, kodwa wamshumayela uKristu. Wamshumayela uKristu. Yes, ma'am. 6. Baze bamphulaphula ngomdla omkhulu bemxolomnye. Sure. Bamphulaphula. Ngomdla omkhulu Ngomdla bemxolomnye. omkhulu. Siphila kwixesha elibi apho khona abantu sebengafuni nophulaphula ngenxa yamaxoki abefundisa abakhoyo. Abantu sebengayazi ukuba bathathe ntoni bayeke ntoni, because siphila kwixesha elibi. Abayazi baphulaphule ntoni. Awubanikeza amanzi, ubanikeza ioil, bayathatha because abayazi intoni ekumele bayithathile. Sikixesha losiphela, bathatha yonke into. Ungavela ubanikeza iziwashu, bayathatha. Ngithatha ngabantu abathi bayakholwa basindisiwe, bathatha yonke into evelayo ngaphambi kwamehlo wabo because bavalekile amehlo. Bathi bemphulaphula baba beyibona nemiqondiso awayeyenza. 7. Yes. Idimoni zazikhutshwa ebantwini zisitsho ngesikhalo esikhulu. Idimoni zazikhitshwa ebantwini. So idimoni zazikhitshwa ebantwini. Kwakukhitshwa ntoni? Sure. And aba bantu bekukhitshwa idimoni kubo, andazi noba iBhayibheli lithi bebekholwa okanye bebengakholwa. Ewe mama. Abafe umzimba neziqhwala babephiliswa. Abafe umzimba neziqhwala, lithi iBhayibheli bebephiliswa. Yes. 8. Yes. Ezi zinto zatsho abantu balodolophu banovuyo olukhulu. Hey Nkosi yami, kwatsho kwafumaneka uvuyo kulo dolophu. Idimoni zonke zazibahlasela. Lithi iBhayibheli kwafika nje le ndoda kaThixo uFilipi, izinto zaguquka, izinto zatshintsha, izinto kwaphenduka izinto, abantu bagcwala uvuyo, abagulayo lithi iBhayibheli izixhwala zaphila, nabanamadimoni zaphuma idimoni ebantwini ngokufika nje kwendoda kaThixo. Sikwixesha lesiphelo, awasekho tata amadoda ethi xa efika izinto ziphume ebantwini. Awela. Verse 9. Yes. Kulo dolophu kwakukho indoda egama lenguSimoni owayesenethuba elide esenza izimanga phakathi kwamaSamariya ngemilingo yakhe. Sure, Nkosi yami. Wayezenza uthile obalulekileyo. Kulo dolophu kwakukhona ndoda ethile. Kwakukhona indoda ethile. Elugama lingubani? Lithi iBhayibheli wayesenza ntoni? Izimanga. Hey. Lithi iBhayibheli wayesenza ntoni? Wayesenza izimanga. Yaphambili mama. Verse 10. Zaye indidi zonke zabantu kulo dolophi zimhlonela. Hey. Indidi zonke zabantu zimhlonela, zimkhothamela, zisondele ngaphambi kwakhe, ziguqe, because indoda ethembakeleyo.
lithi iBhayibheli wayebethe into zakhe azibethe anikeze abantu ithemba. Abangenalo ithemba balifumana ithemba. Itsho mama siye phambili. Babesithi unamandla obuthixo. Bembiza ngokuthi ngumandla makhulu. Bebesithi hey Nkosi yami unamandla obuthixo. Yes. Bembiza uba ungamandla makhulu. Sho Nkosi uJesu. Yabazalwane kuyayiwa. Kuyayiwa. Lento iphathisiweyo bambisisi kuyayiwa. Yabona nje uba sishumayela uYesu ophilayo bakhona nabashumayelayo phaphana ukuba izane ngapha. Verse 11. Verse 11. Babemhlonele kuba wayesebamangalisile ixesha elide ngemilingo yakhe. Bebemhlonele ukuba wayesebamangalisile ngemilingo. Jonga akutshiwo ukuba yimilingo kaThixo le. Yeyakhe. Jesus. Yimilingo kabantu. Eyakhe. Besithi xa ibetha amathambo apha athethe into ingxaki zabantu azikhupha azibeke apha. Kusekhona abazalwane ingxaki zabo zithethwa ngabantu ziyalandwa kubethwa amathambo. Umzalwane okanye umfundisi ingxaki zakhe zilandwa ngamathambo. Zilandwa ngamathambo. Zilandwa ngamathambo. Zilandwa ngamathambo. Sakhona abazalwane abahamba enzulwini zobusuku bachwechwe bayofuna izinto ezizakwenza abanye bafumana imitshato, abanye bafumana imisebenzi, abanye Nkosi uJesu, abanye bafumana uthando, abanye Nkosi uJesu. Yaphambili mama. Verse 12. Verse 12. Kodwa bathi bakukholwa intshumayelo kaFilipu yendaba ezimnandi ezingolawulo lukaThixo olwaluthwasileyo negama lika Yesu Kristu, kwabhaptizwa amadoda kwanamakhosikazi. Bakholwa intoni? Zindaba ezishumayelwa nguFilipu nabani? noYesu Kristu. Lithi iBhayibheli bakholwa. Jesus. Babhaptizwa egameni lika Yesu. Jesus. Babhaptizwa phi? Egameni lika Yesu. Bakholwa. Jesus. Babhaptizwa egameni lika bani? Yesu. Egameni lika Yesu. Bakholwa. Babhaptizwa egameni lika Yesu. Bakholwa babhaptizwa egameni lika Yesu. Bakholwa babhaptizwa egameni lika Yesu. Lithi iBhayibheli bakholwa babhaptizwa egameni lika Jesu. Lithi iBhayibheli yayingamadoda namakhosikazi bakholwa babhaptizwa. Hallelujah. Jesus. Ndixelela abanye abantu ndithi ukuba uyanibona apha ebusweni yayingathi uyabona ndinyana apha ebusweni ndinamaqhakuva ndinezinto ezibonisa ukuba ndandinamaqhakuva. Haleluya. Ndandinamaqhakuva amakhulu. Ndisonyanyeka ndifuna uyibeka ndandisonyanyeka xa ndijonga apha ebusweni
ingathi ndinesithitho kodwa mhlana athatha uJesu izinto zaguquka Jesus. into zaphenduka Jesus. kwamka isichitho ndabhaptizwa Hallelujah. ndafakwa emanzini amaninzi abalekayo emlanjeni Jesus. asisithethe nje funeka sizithethe nje kudlalwa ngabantu apha ngaphandle kudlalwa ngabantu and futhi kudlalwa ngabantu kakhulu nje uba sekukhona amadoda afana noSimoni amadoda ebeqhumise betha yonke into ukuthi abantu bakholwe kuwo ukuba ngamadoda jonga inkosi uJesu jonga kukhona amadoda asekhona namhlanje amadoda afana noSimoni futhi basekhona nabantu abakholelwa kubo abasekhona nabefundisi abakholelwa koSimoni namhlanje bayofuna amandla koSimoni namhlanje bafuna amandla ukuze bazomapha exabeni thetha na baxelela abantu into zabo baxelela abantu into zabo asekho ivangeli alisashumayela ambalwa amadoda ashumayela ivangeli these days ambalwa abefundisi bakhonza imali because baleka ukuba mabahambe inkosi uJesu ngemoto ezinamavili emqolo nandike ndabuza mfundisi khona umbuzo ndike ndawubuza anamsebenzi nomuntu xa esiba successful kodwa esiba successful ngendlela efaneleyo not ngamaqhinga because inkosi uJesu andinamsebenzi nomuntu xa esiba successful kodwa makabe successful ngendlela enobuthixo phakathi. Ndibuza abanye abazalwane xa ninikela kangaka mhlawumbe ahamba ndayoncwaba le emqandule ahamba ndayoncwaba le Manfre ahamba ndayoncwaba le Matatiyela ndiyawulala efeleni lenkomo nikhupha imali ezinkulu ninazo ibhedi ne-wardrobe nezitsha nengubo lekhaya ninazo na nileqana nabefundisa ndiyazithethela futhi thethinyana futhi sinangu ahambe yolala ehotele wena ulala phezu kwento ibhedi yakho irhazukile ineziprings yakuhlaba ulele kuyo so ndiyazikhulumela nje ndiyathetha nje ndiyathetha Jesus. ndiyathetha nje ndiyathetha indlu nansi ikekele lekhaya ifuna wena uyasebenza kodwa umfundisi ngapha ufuna imali ndingathethi into ezingathethwa apha ekhaya masidlule ma Verse 13. kodwa bendithi mandidlule because abantu ngamakhoboka siphila kwilizwe elibi abantu ngamakhoboka andithi ningayikhuphi imali emnesa konwena kandithi lo mkani njengenyoka niphaphe njengantoni lo mkani njengenyoka abefundisi ngamaphara these days Jesus. bazawunimangalela napha ku-social media mabamangale fujonga mabamangale pha ku-social media mna ndothuswa e-social media noba ungathetha ngantoni andothuswa e-social media abefundisi ngamaphara bakhothoza abafazi babahlolokazi bakhothoza ingedama bakhothoza hayi ndiyazikhulumela maphara Verse 13. Mfundisi na abantu babaninzi abaqondi xa nisithi andifundanga ndapasa standard 7 ndayofunda 8 ndaphuma ngoJanuary
umama wathi andinamali yokunisa nonke sister wam ndim no brother wam kumele siye high school wathi sasibhatala not le mfundo yangoku yamahala ndamka mna ngasiyeka isikolo ndazosebenza apha ekontrakini amka ndazosebenza apha ekontrakini siyayikhuluma ngenye imini sizayithetha ngenye imini kodwa uYesu akamyekeleli umuntu Jesus. and akawadla amandla omuntu Jesus. no andithethi ngalamaphara akawadla amandla omuntu uYesu bazalwane akawadla amandla omuntu ezinkonzweni these days uthi omnye umzalwane nifonele namhlanje ekseni uthi tata kutheni kusoloko kuthethwa ngezimali liyawuthethwa nini izwi liyawuthethwa nini izwi liyawuthethwa nini izwi abantu bafuna izwi liyawuthethwa nini izwi hey Nkosi yami yaphambili mama Verse 13. NoSimoni wakholwa waza akuba abhaptizwe akahlukana noFilipi ekhwanqiswa yimimangaliso nemiqondiso awayeyenza noSimoni wakholwa Jesus. Khwele likhulu Jesus. nyange enkulu lithi iBhayibheli wathini kodwa la moya ukaphuma Jesus. yaphambili mama Verse 14. ewe Bathi bakuva abathunywa eJerusalem ukuba abantu baseSamaria balamkele ilizwi likaThixo bathumela uPetros noYohane khona. hey Nkosi yami ewe Verse 15 bakufika khona babathandazela abakholwayo ukuba bamamkele umoya oyingcwele. babathandazela abakholwayo ukuba mabamamkele umoya oyingcwele Jesus. yaphambili 16 kuba wayengekabafikeli umoya oyingcwele nto nje babebhaptizelwe egameni lenkosi uYesu. Verse 17 aba bantu bamamkela umoya oyingcwele bakuba uPetros noYohane bebabeke izandla. Verse 18 uSimoni akubona ukuba bamkela umoya oyingcwele. nansi indaba yafika nansi indaba yaphambili uSimoni akubona ukuba bamamkele umoya oyingcwele bakubekwa izandla ngabathunywa bafuna ukubanika imali uPetros noYohane. uyabathenga ngoku yes yaphambili 19 esithi namdipheni lamandla khona ukuze nabani na endimbeke izandla afumane umoya oyingcwele. ithini impendulo waphendula wathi uPetro hamba uye kufa kunye naloo mali yakho. kawuphinde ithini impendulo waphendula uPetros hamba uye kufa kunye naloo mali yakho. ungisiza ngaphambili bazalwane sikumaxesha esiphela abantu abafuna ukholwa bayalithenga ukholo sikumaxesha okugqibela abantu bayalithenga ukholo abantu bayawathenga amandla ayizizo zonke ezensindiso ilento xa beme apha bengashumayeli nangezono uba yekani izono abefundisi bangoku abayishumayeli into yokuba yekani izono. Jesus. Nandimniki umfundisi mna once ndakunika washumela wehlapha ungacelelanga abantu ukuba izono ziyayekwa kumntu okholwayo. Jesus. Ziyayekwa. Hallelujah. Andikuniki Jesus. soze ndiphinde ndikunike. Sekugcwele nje emabandleni kugcwele abantu abadla izono abanxiba amanyala. Jesus. Nkosi yami somandla gcwele nje
emabandleni sekugcwele abantu abanxiba amanyala zizono zonke. Jonga noba mhlambe awujoli kodwa isinxibo sakho sithi udla izono. Because kukhona abantu abawayo sesinxibo sakho. Jesus. Khona abantu abakhutshwayo bayowa Jesus. sisinxibo sakho. Nkosi. Siyagoduka. Khangela indlela ohamba ngayo kuThixo. Zihlole, uzihlolisise, uzivavanye ukuba ukholo lwakho. Zivavanye, ungafuni into ukuxelela because uzawukhubeka xa uzivavanye. Lithi iBhayibheli umpostoli Paulos kwincwadi yaseKorinti yesibini 13 verse 5 uthi zivavanyeni ukuba ukholo lwenu. Zivavanye. Ungafuni into ukuxelela because uzawukhubeka. Vavanya ukholo lwakho. Ubumnyama nokukhanya buhlangana. Vavanya ukholo lwakho. Jesus, hallelujah. Vavanya ukholo lwakho. Jesus. Ubumnyama nokukhanya azidibana. Jesus. Vavanya ukholo lwakho. Hallelujah. Jesus. Sim.